Sslam Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-agi, ad d-nuɣal alma d timucuha n Leqbayel n zik, nebɣa ad d-neḥyu tajaddit, ad d-neḥyu idles-nneɣ i qrib yettwattun. Tamacahut n tikkelt-agi, d tin imi qqaren Ḥesses, ḥesses a nnda. Uqbel kan ad bduɣ, ad wen-d-iniɣ belli leqdic-agi yettaṭṭaf lǧehd d lweqt. Ssarameɣ a lukan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement i widak i d-inernan d ijdiden. Leqdic yuɛren s wafud kan i yettifsus. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad teṭṭef am usaru. Ttɛawaden-d zik zik yiwet n tmurt yella iḥkem-itt ugellid. Agellid-agi iḥkem-itt s leɛdel d tiẓuḍga, ula d yan ittidiren akk ddaw ufus-is, ḥemmlen-tt, tthabin-tt, ttqadaren-tt. Isɛa yelli-s, d tin kan i ɣur-s d tarwa, ladɣa ifka-yas Ṛebbi zzin ṣṣifa, ṣebḥan-ik ay axellaq, win i tt-iẓran ad yewhem. Ihi baba-s isseḥbibir fell-as, ittḥadar-itt am tiṭ-is. Iɛella-s taklit f ddemma, tletha-d did-s, tqeddec fell-as, txeddem-as-d ayen tebɣa. Dɣa segmi ara tekker deg yiḍes, nettat ad tlethu d ucekkuḥ-is kan. Atan as-tettmecṭit, atan as-tessirdit, tetteddu did-s ɣer yiwet n teɛwint anda i tetteccef teqcict-nni yal ass deg unebdu. Yelli-s ugellid-agi neɣ sselṭan-agi ɣɣaren-as Tafat. Ttuɣ yakan d tafat s tidet, s wayen ittfeǧǧiǧen deg wudem-is deg ṣṣifa d ccbaḥa. Ruḥ ya zzman, Tafat atta tewweḍ-d i zzwaǧ. Baba-s yettnadi, issutur f urgaz yuklalen, win izemren, win iwulmen ad immag d agellid f tmurt did-s. Xerṣum irgazen n tmurt ur nezwiǧ ara, ttrajun ɣad ila d-iɣli ṛṛay n sselṭan ɣer yiwen deg-sen. Ama ɣas imerkantiyen d yan isɛan tekker deg-sen. Dɣa deg ubrid, mi ara truḥ Tafat akked taklit-is ɣer teɛwint ad tessired, tettemlal d ilemẓiyen n tmurt-nni i tt-id-iqesden i zzwaǧ. Wa ad tt-id-imager s iǧeǧǧigen, wa ad tt-id-imager s lwiz, wa s lǧuher, wa s ddheb, wa s umeslay ara tt-id-iseṭṭen, yal yiwen zi-sen yessaram ad tili d lmektub-is. Ma d yelli-s n sselṭan ad tettaḍsa kan deg-sen, ula d yiwen zi-sen ur tt-tebɣit. Deg teẓgiwin neɣ deg leɣwabi n tmurt-nni, yella yiwen uɣuliw neɣ waɣzen izdeɣ din iman-is, itett luḥuc, ur s-tewqiɛ lmeɛna n yemdanen. Lammi d yiwen wass, itezzi, issutur d acu ara yečč, tersa-d tiṭ-is ɣef Tafat, yelli-s n sselṭan. Yeẓra-tt kan yecwel lxaṭer-is, iggul ar tt-yaɣ ad tuɣal d tameṭṭut-is. Ihi iǧǧa-tt almi teqqim iman-is kan nettat akked taklit-is, ibedd-asent-id f yiɣil izehher. Nunti mi t-id-ẓrant, ugadent nezzeh, uzzlent, rewlent, igenni iṭṭerṭeq s lberq, iṭṭfer-it-id rreɛḍ, aɣuliw-nni yuɣal d ijider israf ɣer igenni. Nunti tesmuqulent deg-s wehment. Kra kan akka ijider-nni imerreḥ-d fell-asent, yeddem Tafat s iɛejjaren-is yufeg yes-s ɣer igenni. Mla d taklit-nni teqqim bedden-as waman, ur tumin ara ayen ẓrant wallen-is. Yer tugda, lxuf d ddhican, tuzzel-d ad tuɣal ɣer ssraya. Truḥ-d ur teɛqil abrid, tettazzal kan tettɛeyyiḍ. Tafat yelli-s ugellid yewwi-tt waɣzen! Tafat yelli-s ugellid yewwi-tt waɣzen! Kra wi s-d-islan, yuzzel-d iṭṭfer-d deffir-s, lmi d-wwḍen ɣer ssraya, ssawḍen-as-d lexber i sselṭan. Win imir mi yesla yir lexber icban wagi, yeffeɣ-it leɛqel, iddebdeb, yettqelleq, ur iɛlim d acu ara ixdem. Kra kan akka tusa-t-id tikti. Ibedd-d iqubel-d lɣaci, yenna-yasen-d: A lɣaci ad trebḥem, slet-iyi-d. Aql-iken akken ma tellim da ad tcehdem, ad fkeɣ lɛahd i Ṛebbi. Argaz ara d-isellken yelli yer tuɣmas n waɣzen alma fkiɣ-as-tt ad ijweǧ did-s. Mi yeffeɣ lexber ɣer tmura s umata, kra urgaz isɛan tizmert, issen ddeq ujenwi, ibges-d i umenɣi akked waɣzen i wakken ara d-irr Tafat yelli-s n sselṭan ɣer ssraya. Yal yiwen iserreǧ acedɛun-is, iffeɣ iteddu yessutur anda ara yaf waɣzen anda yezdeɣ, i wakken ara d-isellek Tafat ad tili deg nnṣib-is. Waɣzen-nni mi iwejjem Tafat s iɛejjaren-is, yewwi-tt alma d axxam-is. Iḥbes-itt yer rebɛa n leḥyuḍ, tuɣal d taqeddact-is. Tafat yelli-s n sselṭan iṛwan kul lxir, tečča ayen tebɣa, mi teɣli gar ifassen n waɣzen, ittak-as-d ad tečč izeɣdanen. Ma d nettat, ad s-tferren tuɣmas-is akked waccaren-is, tessirid-as iḍarren-is, ur tt-ittaǧǧa ara ad tekmez ula d aqerruy-is. Wa d irna ad tt-issedhac, ma ur s-tuɣ ara awal ad tt-yečč, iskerh-as tudert-is. Yiwen wass n wussan, ičča-d aɣyul i yufa yeksa deg teẓgi. Ičča-yas agerbuz-is neɣ lǧetta-s, iǧǧa-d aqerruy-is, iwwi-t-id alma d axxam, issers-as-t-id i Tafat. Inna-yas: "Ha-t-ay uqerruy-im d-wwiɣ ad teččeḍ. Tura ad ffɣeɣ, ar tameddit ad d-uɣaleɣ. Ma ufiɣ-kem-d ur teččiḍ ara, atan ad kem-ččeɣ." Teǧǧa-t lammi yeffeɣ, teffeɣ-d akken daɣen deffir-s s tuffra. Teddem-d aqerruy-nni, tezger seg-s i tlata tasifin, tessers-it dinna, tuɣal-d s lɣeṣban axxam uqbel ad d-yuɣal waɣzen. Mi tewweḍ s axxam, truja-t alammi d-yuɣal, isteqsa-tt-id ma tečča-t, tenna-yas: "Ččiɣ-t." Win ur tt-yumin ara, iɣra tlata iberdan: "Qerru! Qerru! Qerru!" Kul abrid ara iɣer deg tlata-nni, aqerruy-nni ad d-izger yiwet n tasift, lammi d-irsa zdat-s deg tlemmast n wawnes. Tafat teldi aqemmuc-is, tcerreɛ allen-is, tedhec, ur s-iqqim kra. Tenna-yas deg wul-is: "Akka tura yečča-yi, yečča-yi." Lameɛna ur tt-ičča ara. Iṭewwel fell-as amerjuɛ i wazekkuya, iggul fell-as. Inna-yas: "A lukan tikkelt-a ur tettetteḍ ara alma ččiɣ-kem." Teǧǧa-t daɣen lammi yeffeɣ, teṭṭef ar deffir-s s tuffra, teddem aqerruy-nni n weɣyul, tessezger-it i sebɛa tasifin, tṭegger-it. Terfed imir ifassen-is ɣer Rebbi, tedɛa i wakken ara tt-ister tikkelt-ayi, ad iḥudd fell-as. Lammi d tameddit n wass, atay waɣzen yuɣal-d s axxam, isteqsa-d daɣen Tafat ma tečča aqerruy-nni. Tenna-yas: "Ččiɣ-t." Win ur tt-yumin ara. Waɣzen yerfed taɣect-is s tɣuri am tikkelt-nni tamezwarut: "Qerru! Qerru! Qerru!" Tikkelt-ayi yeɣra setta iberdan. Aqerruy-nni izger-d i setta tasifin kan, mazal ur d-yeḥḍir ara ɣ uxxam. A lukan ikemmel waɣzen irna-d yiwet n teɣri kan, tilaq aqerruy-nni ikemmel izger-d i tasift tis sebɛa, yersa-d deg tlemmast n wawnes daɣen. Tafat yelli-s n sselṭan tekkaw, ffɣen-tt idammen, ur s-iqqim ucemma. Yal tikkelt ara iɣer, nettat ad s-idiq nnefs, ad tennezruref. Lammi yeḥbes tis setta ur d-irni ara taɣuri. S wamek i tesgunef, itterra nnehhit, yuɣal-as-d rruḥ. Tikkelt-ayi teslek, ur tt-ičča ara. Deg yiḍ, uqbel ad yeṭṭes waɣzen, i wakken ur s-treggel ara Tafat, ad d-iddem acekkuḥ neɣ acebbub akemlan n Tafat, ad t-isemtuttel deg ufus-is, ad iṭṭef ɣer ɣur-s, irna yettcebbik aṭar-is netta ɣ uxelxal i tettɛelliq Tafat deg iṭarren-is. Akka tura, Tafat ur tezmir ad terwel neɣ ad texdem acemma, la deg yiḍ la deg uzal. Deg uzal ittbeddil lewqat ukeččum d tuffɣa, ad ittezzi ad iddewwir, ur teɛlim aweqt ad d-ittuɣal. Ihi Tafat meskint teqqim akken yar tmes n trewla akked tɣimit. Ma d waɣzen-nni neɣ aɣuliw-nni, yal tikkelt ara iffeɣ ɣer lexla neɣ ɣer teẓgi, ittemlal d yergazen-nni d-ittasen ssuturen f Tafat. Win i yufa zi-sen ad t-ičč. Wa s-iserreḥ i ucedɛun-is neɣ i uɛudiw-is ad yuɣal s axxam-is, bac ad ɛelmen imawlan-nsen belli mmi-tsen atan yettwačč, tfukk tudert-is. Daɣen, i wakken ara issekcem ɣer wulawen n medden rrebrab, ad nnecɛafen ur ssuturen ara f Tafat yelli-s n sselṭan. Xersum waɣzen yexdem afernas. Deg wass ɣer wayeḍ, beddun ttenqasen irgazen i d-issuturen, i d-isseqsayen f Tafat kra kra, lammi d ayen ḥebsen. Sselṭan imir ikcem-it layas, yeqqim yeḥzen. Imi netta d amɣar, d ayen teṭṭef-it tezmert, ur yezmir ad d-ixdem acemma. Ɛeddan akken kra n wayyuren, ulac axxam deg tmurt-nni ur ikcim leḥzen. Maca anagar sselṭan i yettwajerḥen deg tasa-s. Meḥsub yal tawacult tefka-d yiwen n warraw-is d asfel, akken akken lammi d yiwen wass. Taklit n Tafat, tin illan akken tmecṭ-as, tqeddec fell-as, tesla i warraw-is ttmeslayen, ladɣa tesɛa sebɛa d dderya, merra-nsen d lwacul d ilemẓiyen, s lekmala-nsen, s tezmert-nsen. Ihi tesla-yasen-d akka ttawin timseɛraq wagar-asen, yal yiwen ad s-iqqar i gma-s: "D nekk i k-yifen, nekk i izemren fell-ak." Ikker umenzu yessawel-d, inna-yas: "Nekk zemreɣ ad kkseɣ iwlan n wegdi neɣ weqjun deg imi-s akken yesseglaf." Issawel-d wis sin, inna-yas: "Nekk i zemreɣ ad ldiɣ tawwurt akken tebɣu tili tsekrunt-is, ad tt-id-ldiɣ s tleṭṭaṭ-iw, ttarraɣ taleṭṭaṭ-iw amzun d tasarut." Ma d wis tlata, inna-yas: "Nekk zemreɣ ad wteɣ lqaɛa s igerz-iw ad teldi." Ikker yessawel-d wis rebɛa, inna-yas: "Ma d nekki, selleɣ i kra yellan. Nekki d ḥessas nnda, kra yellan f umeẓẓuɣ-iw. Selleɣ-as umi nnda mi ara d-ittrus f yifer n yimɣan." Issawel-d wis xemsa, yenna-d, inna-yas: "Nekki kkateɣ ajenwi iberren. Ɣas mi ara tekkat lehwa neɣ ageffur, nekk ur bezgeɣ ara. Ur d-ttrusen ara waman-nni fell-i. Ttarraɣ-ten s ujenwi-inu mi ara t-berneɣ nnig uqerruy-iw." Issawel-d wis setta, yenna-d: "Mala d kunwi tzemrem i waya? Nekk zemreɣ ad d-ramiɣ s nnecayeb tayerfa deg yigenni deg tlemmast n yiḍ deg ṭṭlam, ad tt-id-nɣeɣ akken tebɣu tafeg." Inṭeq uneggaru wis sebɛa, inna-yas-d i gma-s wis setta i d-issawlen d aneggar, inna-yas: "Mala kečč i tzemreḍ ad tenɣeḍ tayerfa deg talast akken tebɣu tafeg deg yigenni, imi ara teɣli, akken tebɣu tili, nekk i zemreɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ, ad tt-id-laqiɣ. D lmuḥal ad telles neɣ ad teṭṭas i lqaɛa, anda tebɣu teɣli-d ad ters deg irebbi-w." Yemma-tsen, taklit-nni n tafat, ziɣ kra yettmeslayen, nettat tefka-d tameẓẓuɣt, tesla-yasen-d. D acu kan, ur tumin ara akk ayen i d-qqaren akken d tidet. Tettɣil d tameslayt kan n zzux akked lemɛanda. Tɛedda ɣur-sen, testeqsa-ten ma d tidet akk ayen i d-qqaren. Nuhni gullen-asen-d ar d tidet. Terra-yasen-d, tenna-yas: "Akka ɛad yella akk wannect-a deg-wen, ternum teqqimem tettferrijem, testaḥlam. Ad ken-d-wajhent. D acu i tettrajum ihi ad tselkem weltma-twen Tafat, yelli-s n sselṭan, ger tuɣmas n waɣzen? Ruḥet a tarwa ad tt-id-tsellkem, ad aɣ-tekksem aɣbel d ddel i yeṭṭlan fell-aɣ. Acḥal aya ur ncerrahen wudmawen." Kkren rran-as-d. Nnan-as: "A yemma, ur neḥṣi ad s-nezmer. Akken nebɣu nili ur t-nettiweḍ ara. Netta d waɣzen, nekkni d imdanen." Terra-yasen-d, tenna-yasen-d akk ɛezzint, mala tarwa n taklit n tafat zemren i waya, ad ǧǧen yelli-s ugellid deg yihwah. A wen-iniɣ a tarwa, atan ur yi-tqemmec ara tiṭ ɣas ad ken-fkeɣ d asfel fell-as. D acu ara d-inin medden mi ara ken-ẓren tzemrem akk i wakka, teqqimem tessusmem ur texdimem kra? Tekker imir tewwi-ten-d ɣer ssray ugellid, tesqubel-iten-d did-s, tenna-yas: "Hahna ay warraw-iw a sidi sselṭan, atan beggsen-d ad ruḥen ad d-sellken illi-k Tafat gar ifassen n waɣzen." Tuɣ sselṭan yufa-t-id lḥal, issers tablaḍt tasemmaḍt f wul-is, iqṭeɛ layas, imi taggara-nni d ayen ur d-sseqsayen ara irgazen ara d-isellken illi-s. D acu kan, mi d-kecmen sebɛa yergazen-ayi tarwa n taklit, ikcem-it-id acemma usirem, yumen-iten, isserḥeb s yes-sen, indeh f iqeddacen-is i wakken ara sen-d-swejden ayen i ḥwaǧen. Fkan-asen-d ijenwiyen d iɛudiwen akked uɛwin ara ččen deg ubrid. Akka ihi, sebɛa waytmaten d ilemẓiyen ffɣen-d s iɛudiwen-nsen deg ssraya n sselṭan, ṭṭfen abrid ɣer teẓgi anda i yettili waɣzen. Lḥaṣun, teddun, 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 lemmi kecmen ɣer yiwet n teẓgi, tcebbek merra s ttjur d ixelxulen, tkemmel-as talast, itteɣlay-d yiḍ. Ikker issawel-d yiwen deg-sen, inna-yas: "Amenḍer ad ac-ixeddem tura waɣzen aḥessas anda?" Irra-yas-d, inna-yas: "Atan tura i yekker ad iṭṭes, ad igen, isemtuttel acekkuḥ n tafat deg ifassen-is." Kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 steqsan daɣen. Nnan-as: "D acu i ixeddem tura waɣzen aḥessas, ḥessas anda?" Irra-yasen-d, inna-yasen: "Atan yeṭṭes, isɛedda-d tanafa, yebda tura yesxerxur." Ɛeddan rsen-d ɣer lqaɛa, qqnen iɛudiwen-nsen ɣer leǧdari n ttjur-nni, kemmlen imir tikli f uṭar. Ddan, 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 lemmi qrib ad d-yali lefjer. S yiɣil n bu yiɣil i sen-d-iban uxxam n waɣzen. Mella d ḥessas, ḥessas anda, mazal yettxebbir-iten-d f nuddam n waɣzen. Atan irna-d tanafa, tikkelt atan yesxerxur, atan inneqlab, atan yettargu. Akken, akken, lemmi wwḍen ɣer uxxam-is, ufan tawwurt-is imexdumen s ddkir tendel, isekkeṛ-itt-id waɣzen s tsarut. Ṭṭallen imir ɣer gma-tsen ildin akken tiwwura s tleṭṭaṭ-is. Nnan-as: "Wayi tura d ccɣel-ik, ɛeddi kečč ldi-tt-id." Win imir iɛeddi yerr taleṭṭaṭ-is seg tberjuct-nni n tewwurt, idewwer, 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 idemmer-itt acemma kan akka teldi-d. Kecmen imir, ruḥen s lemḥadra kra kra kan ɣer Tafat yelli-s n sselṭan. Qeddmen ɣur-s deg sin, yiwen issers afus-is f yimi n Tafat i wakken ur tessawal ara, ur tettɛeyyiḍ ara, wayeḍnin d win akken izemren ad d-ikkes iwlan n uqjun akken netta yesseglaf. Netta i yerran afus-is, ittekkes-d anẓad n ucekkuḥ n Tafat imtuttlen yar iṭuḍan n waɣzen. Xersum ittekkes-d acekkuḥ-is anẓad anẓad, netta mazal-it iɣreq deg nuddam, ur d-idkul, ur iḥuss i ucemma. Mi ifuk, issenser-d akk acekkuɛ n tafat gar ifassen n waɣzen, yuɣal ɣer uṭar-is, issenser-as-t-id deg uxelxal-nni i wacu icebbek akken waɣzen aṭar-is. Iǧǧa-yas imir axelxal-nni akken iɛelleq uṭar-is i waɣzen, win iqqim akken ur iḥuss i ucemma. Ffɣen-d imir tarwa n taklit i sebɛa did-sen, wwin did-sen tafat yelli-s n sselṭan, ruḥen s lemḥadra yiwet yiwet, lammi d-ffɣen ndlen tawwurt, isekker-itt s tleṭṭaṭ-is win akken i tt-id-ildin deg tazwara. Ṭṭfen imir abrid s tazzla, tarewla temneɛ bab-is, uqbel ad d-idkewwel waɣzen. Mi ttazzalen deg ubrid, deg teswiɛt ɣer tayeḍ ad steqsayen ḥessas ḥessasen da d acu i ixeddem waɣzen. Netta sen-d-yerr, mazal atan igen. Ad kemmlen tikli, ad ddun, ad ddun, ad ddun, ad steqsin. Aḥessas, aḥessas a nnda, d acu i ixeddem waɣzen? Win asen-d-yerr, atan yettneqlab. Akken akken, lemmi tefrari tafat yuli-d yiṭij, steqsan-tt daɣen. Aḥessas, ḥessas a nnda, d acu i ixeddem waɣzen? Irra-yasen-d, inna-yasen atan yuki-d, neɣ idkul-d, ildi-d allen-is. Ɛawden steqsan-tt, aḥessas, aḥessas a nnda, d acu i ixeddem waɣzen? Inna-yasen atan tura yettmiẓẓiḍ, ismuqul ɣer zdat-is ur d-yufi tafat. Nuni ttkemmilen kan deg tazzla steqsayen-tt-id win asen-d-ittarra. Asen-iqqar atan tura yessutur fell-as zdaxel n wexxam. Atan tura yeffeɣ-d ɣer berra, yessutur f lǧerra-s. Ad rnun ad t-id-steqsin, aḥessas, aḥessas a nnda, anda d-yewweḍ tura waɣzen? Win asen-d-yerr, atan yufa-d tura lǧerra-nneɣ, yettazzal-d deffir-nneɣ, iṭṭafar-aɣ-d. Ihi akken akken, abrid mazal-it ɣezzif, iṭul, nuni ttazzalen, waɣzen yeṭṭafar-d deffir-sen. Iɛedda gma-tsen-nni kkaten akken ajenwi ibren-it ur ttmassen ara waman n lehwa mi ara d-ɣlin, irfed ajenwi-ines ibren-it ikkat ttjur tama u tama, igezzem-ihen-tt-id, itteɣlayen-tt-id ɣer tlemmast n ubrid, i wakken ara ɛeṭṭlen waɣzen deg tikli-ines ur hen-d-ittlaḥaq ara. Ladɣa waɣzen yif-iten deg lǧehd deg tezmert. Ttjur-nni ur sen-tt-iḥsib Rebbi d kra. Yal ttejra s-ifk yiwet n tyiti kan s ufus-is ad tt-id-iṭeyyer ddaw ubrid. Ihi sebɛa waytmaten-agi d tafat yelli-s n sselṭan ad ttazzalen kan ad steqsayen, aḥessas, aḥessas a nnda, anda d-yewweḍ waɣzen? Netta sen-d-ittarra anda d-yewweḍ, lammi d tikkelt taneggarut i t-id-steqsan, irra-yasen-d, inna-yasen tura, ata da kan ɣer deffir-neɣ. Iɛedda-d imir gma-tsen-nni izemren akken ad iwet lqaɛa s igerz-is ad teldi. Iḥbes-d, ḥebsen-d akk daɣen nuhni. Irfed imir aṭar-is, ittekka kan f lqaɛa s igerz-is teldi. Iṣbeḥ-d imir waɣzen-nni deg tama, nuhni deg tama, gar-asen amdun d umceqqiq annect-ilat. Iwet awaɣzen-nni amek ara d-ineggez ɣer tama-nsen ur yezmir. Yufa beɛden fell-as mačči d kra. Deg teswiɛt-nni kan, iṭṭerḍeq igenni, terɛed tebreq. Waɣzen-nni yuɣal d ijider, ifferfer-d ɣer tama-nsen, iddem-asen-d tafat yelli-s n sselṭan gar-asen, yuf yimir ɣer igenni. Nuni imir bedden smuqulen amek akka. Iɛedda-d imir win akken ikkaten n ccayeb, tura teṭṭer-it-id ddalas d wagi d ccɣel-is. Issenser-d imir n ccayeb-is, irra-t ɣer tama ijider-nni n yigenni. Iǧbed fell-as yiwet n tyita, iruma-t swaswa deg uqerruy-is. Din din i d-ččelbṭen idammen-is, yedda ṛṛuḥ-is akken deg yigenni. Iserreḥ-as-d imir, ibra-yas-d i yelli-s n sselṭan teɣli-d. Akken kan i tt-teɣlay, yuzzel daɣen win ittlaqin akken leḥwayeǧ deg yigenni. Argaz Ṛebbi iṭelq ifassen-is, yettazzal anda ara tt-id-ilaqi. Tin ad tetteɣlay deg yigenni, win ad ittazzal deg lqaɛa ansa ara tt-id-iṭṭef. Tetteɣlay-d kan deg yigenni, thegga-d, thegga-d, lammi iqqim wazal n yiɣil neɣ sin kan ad tfelleq deg lqaɛa, winna cṭer ay yessezwer ifassen-is teṣbeḥ-d deg rebbi-s. Wi s-innan ɣer taggara ad temneɛ, ad teslek tafat. Tin imir terra-d anehhit annect-ilat, ur tumin ara ayen i ẓrant wallen-is. Tettɣil d lmuḥal ad yili wi izemren ad tt-id-isellken gar ifassen n waɣzen. Refden imir iṭarren-nsen, kemmlen abrid-nsen, ddan kra, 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 lammi d-uɣalen, wwḍen-d ɣer ssraya n sselṭan. Ahnay tarwa n taklit, wwin-as-d yelli-s i sselṭan, tin akken fell-as i yeḥzen yenneɣna wul-is. Akken kan i teẓra baba-s, tuzzel ɣer baba-s tger-as iɣallen, win daɣen iger-as-d iɣallen i yelli-s yeṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Imeṭṭawen i yexleḍ lxiq akked lferḥ. Mi ɛeddan kra n wussan, agellid imeslay-as-d i yelli-s, yenna-yas: "Xtir a yelli yiwen gar sebɛa waytmaten i kem-d-isellken akken ad kem-yaɣ." Lxaṭer izwar yefka lɛahd i urgaz i d-isellken yelli-s almi yefka-yas-tt. Tin imir truḥ txemmem, textar win i tt-id-iluqan akken deg yigenni mi teɣli teṣbeḥ-d deg rebbi-s. Txebber-d imir baba-s aniwa textar, baba-s iburek-as zzwaǧ-is, ifreḥ s-yes mačči drus. Tameɣra tendeh, mmi-s n taklit yuɣal d agellid. Imi teddukel taymat, kulci fell-as yefsus, tayet yezwi fell-as wammus. Tay d tamɛayt neɣ tamacahut imi qqaren ḥsas ḥsas a nnda. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi.